Okay, sister Wanga. Right. Okay, so tikupitiriza presentation yathu mu part 1 eri so ide recording akadula zinazo. Right, so mu part 1 timaona nena kuti tinatherapo kuti chani, tinatherapo nena kuti Yesu Kristu pamtanda paja anabweretsa chitenda chimene kunalibeko. Timaona nena kuti anabweretsa moyo wina amene unalemekesana ndi Mulungu, moyo wa Adamu achingati wachiwiri amene timautchanso moyo umene kuti chani, Nkhoswe. Yeah. Okay, so panali mwina anthu ena ndi mafunso nena kuti no kodi pa chivumbulutso chapter 12 zikukhala bwanji, zimamveka ngati zinachitika kale kapena zinthu zina zikuchitika bwanji pompano. Right, so timafuna tione mu chapter 12 kungopanga review pang'ono kenako tipitiriza ili phunziro lathu part 2. Right, so tikaona bwinobwino chivumbulutso chapter 12 verse 1 eri mu chapter 12 verse 1 makamba zenauno ati mmwamba munaonekera chani, chizindikiro. Tikaona pa chivumbulutso chapter 12 verse 1 kamba tino mwamba munaoneka chizindikiro eti. So tikaona pa verse 12 verse 1 ikukamba zinthu zi mchronological eti, ikukamba zinthu zikumayenda nazo pang'ono eti. So pa verse 1 akamba za chizindikiro imene chili nzimayi eti, imene ili mpingo wa anthu osotani okhulupirira. Tikapita pa verse 2 akukamba za nthawi imene Yesu akutani akubadwa eti. Pa verse 2 akukamba za nthawi imene Yesu akutani akubadwa ndikukhulupirira tikusatire. Pa verse 3 akutibweretsanso mbali inano ya mkangano, akubweretsa nkhani ya chani, ya chinjoka anoya eti. Chinjokachi chili ndi mitu 7, chili ndi nyanga zingati 10 chili ndi chili ndi nyanga 10 ndi chili ndi nyanga 10 khume ndi nduwira zingati 7. Now chinjoka chimene pa verse 4 ati chikutenga mchira wake ndi kugwetsa 1/3. So zinthu sezi tizitengere nawo kuno akutiuza nkhani from one side, akuuza mmene anthu a Mulungu akhalire tinozenepe. From the other side akutiuza no controversy mbali ya ndani ya Satana. I hope tikuona menepe. So tene anthu a Mulungu amene akhala kudikira ndani kubwera kwa Yesu Kristu pa dziko linachani lapansi, ndi mbali ina iti ndi Satana amene akuyambitsanso nkhondo yochokera kuti kunthawi za nthawi which nkhondo imene anagwetsa ndangera ngati 1/3 kupitirizana. Verse 5 ikupitirizana nkhanichi. So amapanga interject zimene zinachitika kumwamba pa dziko lapansi pano, zimene zinachitika kumwamba pa dziko lapansi pano ndikhulupirira tili moze. Right, so tikapita pa verse 4 atiuza kuti Yesu akubadwa. Verse 5 amene akutiuza funa mwana amene atabadwa anapita kuti kumwamba Now chuchitika pa dziko lapansi pano mchani, chuchitika pa dziko lapansi pano immediately Yesu atapita kumwamba anthu ake anayamba kutani kusakidwa eti. Right, okay, kenaka akubwereranso kuti kumwamba ano pa verse yani pa verse 7 ukuze futo no kumwamba kuti umene unali mwana uja unachitikano chani, nkhondo nosopana. Right, pa verse 8 nkhondo ija yulitika njoka ija sichinatani sichinapambane. Right, ndikhulupirira tikuzenepe. Pa verse 9 pamene uzati njoka ija chikuponyera pati basi nthawi yake iti context yake ili pa verse 10 imene aona kuno nava kumwamba maonera lino pano pabwera chani chipulumutso, pano pabwera chani mphamvu ndipo ufumu wa Mulungu wathu eti. Mwanjira tikaona muno bwino tiona kuno nkhondo imene tikuchita uzaona kuno pali nkhondo yayikulu imene inayambika dziko lapansi sanatani lisanakhale, zimene zinana kale kumwamba Lucifer anachosedwa kukalekale, koma anapezanso malo ake chifukwa anangochotsa ndani Adamu. Tikumbukira zimenezi. Right, anapita nthawi ya Yobu kuyamba nga accuse, even nthawi ya Ahabu paja kumwamba kutakhala pansi ataka ati mzimu uyipa unabwera ife tikakhala ngati yani onama mukama ya aneneri. So tikaona nthawi zimene pakhala chokhuza dziko lapansi angelo a Satana kapena Satana yemwe ndi amene amatipanga chani accuse, amatisusa. Ndikhulupirira tinozenepe. Komano chifukwa cha kubwera kwa Yesu Kristu
anabwera ngati wotiyimirira ife ono ngati wansembe wathu uno ndipo chifukwa chimeneyo uyu amene analedi woti suicide samafika asakhale malo andani Adamu anamchosako kumwamba. Alright? Koma kubwera kwa Yesu Khristu kukubweretsa ufumu wa Mulungu. Yesu akulamulira mitima ya anthu okhawo amene ali ndi chani? Akulamulira mitima ya anthu okhawo amene alandira chisomo chake. So ndi Ambuye komanso ndi Mkhristu. Ndi Mkhristu ndi mpulumutsi wa dziko lonse lapansi. Koma anakupulumutsa anthu okhawo amene atani amulandira iye. Ikuba tinozanebe. So tuzangati mwayankhidwa. Pali pena Yesu akupeka be. So kupeka tifuse tuzo. Verse 11 akuti ndipo iwo anamulanga iye chifukwa cha mwazi wa mwana wankhosa ndi chifukwa cha mawu a umboni wawo ndipo sanakonda moyo wawo ngakhale kufikira imfa. Njena izi kuchitika after the cross, after that. Yeah. Context yake tikaona even pa verse yosatira izuchita kuoneka kuti zinthu zichitika tanga ujakuta tani zidachitika. Yeah. So kuchokera apa tifunana tibwere mbuyo no pang'ono kunena kuti tikamakamba za ufumu wa Yesu Khristu tinaona kale mu part 1 kuti ufumu wa Yesu Khristu ukuyambika pachani pa Pentecost. Yeah. So ndimafuna kunena kuti tikamakamba za Daniel ndi chivumbulutso representation yambira chinanena kuti kwambira nthawi kufunika kukhale chikhulupiriro chimene chitaukitsidwe chifukwa anthu awerenga kabuku BC according to Daniel chapter 10. Now pafunika pazakhaleso revival yomalizira imene izachitike pa dziko lapansi after anthu atamvetsa kawerengedwe ka Daniel ndi chani ndi chivumbulutso. So tiyendepene ku Daniel. Mwina ufuto ndionena kuti no tikamapanga Daniel anthu timakangana imakhala ngati ndi buku limene linangolembedwa kuti ingokamba zambiri chabe. Yeti tikungokamba zambiri tikungokamba history basi. Yeti ngatono Mulungu akuzifotokoza zinthu zokuti no ndine Mulungu izi zikamachitika muzadina kuzaneneyo. Okay, nkhani yaikusi imeneyo yayi. Yeti tikamakamba za buku la Daniel ndi chivumbulutso. Daniel amakwamba kwambiri zimene zachitike zokhuza ufumu wa ndani wa Mulungu. Chivumbulutso ikukamba mmene zinthu zonse zokhuza Mulungu zitatani zitathere zokhuza ufumu wake. So tiyendepene Daniel chapter 2. Daniel chapter 2 tikuzo amene inakhalira umu inalota lote ilota chiloto chinaona chifundi chikulu koma inayiwala ndenanata makosana mundipase chani lotolo komanso mundipase chani kuyesedwe kake. Yeti ndanawuza kuti chani makosana ngati mundiuza ine nditani ndikudulanirani chani nthuli ndipa verse chani ndipa verse chani. Okay, nimafuna amene panena kuti no ati lamulo la mfumu linabwera mwachaka ndipanomenema. Ndipanomenema verse 13 imene kuti yeah Daniel 2 verse 3 aliya. Daniel 2 verse 3 verse 12 verse 13 verse 13 mmwemo chilamulocho chidamveka ndi eni nzeru adati aphedwe anafunafunanso Danieli ndi anzake aphedwe. So akuti amafuna kuti anzeru onse aku Babuloni adanaphedwe which gulu limene unase Daniel ndani ndi anzake. Pamene mfumu imafunsa Daniel nalibeko malamulo labwera aphe amafuna aphe ndani onse. Now tidumpha kuza Daniel nakapempha anzake ndipo Mulungu adamululira ja Daniel kuza choncho. Okay, now Daniel verse 21 audio chapter 2 verse 21 pakuti amasanduliza nthawi ndi nyengo achotsa mafumu nalonga mafumu apatsa anzeru nzeru ndi chidziwitso kwa iwo okhoza kuzindikira. Ufunda mene ndifuna number 1 kuti tivesese mene zinthu zimayendere. Chifukwa cha
kugwa kwa satana eri pali zinthu zimene zimachitika zimene simamvesesa akuti mulungu ndi amene amachotsa chani mfumu eri mulungu ndi amene amayikaso chani mfumu eri right number 1 umenepe okay now tipitirizeni verse 29 odija verse 29 ino imba 28 kuka 28 verse 28 koma kuli mulungu kumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi iye ndiye wadziwitsa mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitika masiku osiriza loto lanu ndi masomphenya a mtima mwanu pakama panu ndi awa. Koma kuli mulungu wakuvumbulutsa zinsinsi iye ndiye wadziwitsa mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitika masiku otsiriza loto lanu ndi masomphenya a mtima mwanu pakama panu ndi awa. Okay, malikapo kusakuti mulungu adanamulira ndani Nebukadinezara chimene chitachike masiku tani osiriza. Na ine ndimandisangalatsa kwambiri choti mulungu amakonda aliyense, especially story iyi eri mulungu akupanga zotheka kuti mfumu yokuti ndi yachikunje iyo inali pakama pake kumaganizira kuti mfumu anga uzapitirira kodi utha zikhala bwanji eri mfumu imaganiza ziti zimenezozo pakama yake ndetagona pamene mukuona pasana akulu loleja ndiliti ndili tinozenepe nati mulungu anamuzindikisa mfumu why is it no mfumu yenera lotemene ndofuna kwambiri anthu anduzi anthu atakanena mpaka ndi aphewo sefa yani inazati izizi ndalora zigwizana zimene natani ndimaganiza zichi tibona sizero mulungu anangobwesa loto nthawi nake kugona talota izi basi yayi mfumu inayo ili yatekeseka kwambiri ufune iziwe kuti no mfumu ake ufika pati tikawerenga nkhani nati nkhani yake ndimeneyo eti so akuti ili pakama pake inaganiza kuti zimene so mfundo namba 2 ati zimene akufotokoza papa ni za masiku otani osiriza andi tikavesesa za masiku osiriza ndati zikhazi zokhuza za ufumu andani wa mulungu eti paja kumapita nthawi nariyan Yesu akuyesera Lucifer no mafumu a dziko lapansi ndandani ndipo apasida kwa ine kuti ndipaseni alesa amene ngatani ningafune tikuona mene Yesu poyesera kufusida ndi Pilato anati afumu anga so achani so adziko lino ya kono tikapita kumapeto achivumbulutso chapter 11 amatoza fanana kuti tsopano mafumu aja adziko lino amba kukhala ambuye wathu ndandani ankristo manje lena wafunika pachitike chineche chikulu chimene chilamangisa mafumu adziko lapansi anakhala ndani ambuye wathu ndi akhristu wake. So izizi zimene atafotokoza Nebukadinezara ndizokhuza ufumu wake ndani wa mulungu izo ndizokhuza chipulumutso chathu. So zinayi zinza ndingapata mulungu anamulosera mkulu uyu imene zitendere ndari ya yes 29 ino mfumu maganizo anu analowa mtima mwanu muli pakama panu akunena za icho chidzachitika mtsogolomo ndipo iye amene avumbulutsa zinsinsi wakudziwitsani chodzachitikacho. Okona menepe so zimene zalowa mtima mwake zinayi zimene zitachitike nthawi kadusa. So chimene amafuna kwambiri Nebukadinezara kuvesera kuti ine ndi nthawi kamadusa ufumu anga utani kuchitika mutani so mulungu anatani anamululira. Alright, so tentipitirizeni analota zotani verse 31 inu mfumu munapenya ndi kuona fano lalikulu fanoli linali lalikulu ndi kunyezimira kwake kunaposa linali kuyima popenyana ndi inu ndi maonekedwe ake anali oopsa fano ili tsono mutu wake unali wa golide wabwino chifukwa chake ndi manja ake za siliva mimba yake ndi chiuno chake za mkuwa miyendo yake ya chitsulo mapazi ake mwina chitsulo mwina dongo munali chipenyere kufikira mwala unasemedwa popanda manja kumene unagunda fanoli pa mapazi ake okhala chitsulo ndi dongo nuwaphwanya pamenepo chitsulo dongo mkuwa siliva ndi golide zinapereka pamodzi
zinasanduka ngati mungu wapadwale amalimwe ndi mphepo inaziulusa osapezekanso malo awo ndi mwala udagonda fanolo unasanduka phiri lalikulu nudzaza dziko lonse lapansi. Okay, so tikaona papati pa chifano chachikulu mutu wa golide, manja ndi chest za silver, mimba ya bronze, miyendo ya chitsulo, mapazi a chitsulo ndi chani mdongwe, right? So komano mapetake akuti chani panapezeka pali mwala umene unasekedwa opanda chani opanda manje ndiona mmeya fanolo kumiyendo ndikuzaza dziko lonse ngati phiri yachikulu. Alright, verse 38 verse 38 ndanamba kufotokozera nonga masuliro ake. Verse 38 ndeni ndipo paliponse pokhala ana a anthu iye anapereka nyama zakuthengo ndi mbalame zamlengalenga m'dzanja lanu nakuchititsani ufumu pa izi zonse. inu ndinu mutuwo wa golide. So mutu wa golide umene ufumu anda wa Nebukadineza umene unali cha Babuloni. Yeah, 10%. Ndi pambuyo pa inu padzauka ufumu wina ochepa ndi wanu ndi ufumu wina wachitatu wamkuwa wakuchita ufumu pa dziko lonse lapansi. So itatha Babuloni inagonjetsedwa ndi cha Amedi ndi Aperezi tinozonepe mwanjira na Amedi ndi Aperezi amene anagonjetsa chani Babuloni. Patatha Amedi ndi Aperezi unabwera ndani Aheleni mwanjira na golide kumira ya Babuloni, Amedi ndi Aperezi kumira ya silver, kuwa kuimira ya Aheleni. Tona mafumu atatu so Mulungu akumuza zimene zachitike. Tengeza ndari ya ndipo umo mudaonera mapazi ndi zala zake mwina dongo la womba. Verse 40. Okay, verse 40. Ndi ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo popeza chitsulo chiphwanya ndi kufogetsa zonse. Ndipo monga chitsulo chiswa zonsezi uwu udzaphwanya ndi so ufumu wachi number 4 ndi cha unabwera patatha Aheleni naye yani Aroma. Yeah. So Aroma akubwera ngati ufumu wachi namba yani 4 tikuona menewe ndakuti ufumu meneyo yati maliba Aheleni wetendea the Greeks. or Greeks. So Aheleni atachoka inabwera no Aroma. Aroma ndi amene anazalamula dziko lonse la yani lapansi. Komano Aroma sanagonjetsedwe. Aroma anapeza atangogawanikana kumafuko ngati 10. verse 41. Ndipo umo mudaonera mapazi ndi zala zake mwina dongo la womba mwina chitsulo. Ufumuwo udzakhala wogawanika koma momwemo mudzakhala mphamvu ya chitsulo popeza mudaona chitsulo chosanganizika ndi dongo. Ndi zala za mapazi mwina chitsulo ndi mwina dongo momwemo ufumuwo mwina olimba mwina ogamphuka. Yeah, so akuti ufumu anaona mapazi miyendo yake inali ngati ya chitsulo komano mapazi ake anali dongo ndi chani kwina chitsulo. Yeah, so mbali nayo dongo mbali nayo chani chitsulo. Okay, isi uchaja Simons. Okay, so tona nawo tuno mbali nayi chitsulo mbali nayi dongo manje lena akutuza finono ufumu omalizirawo kumapetake uzakhala mbali nayo foka mbali nayo rani yolimbe. Andi tikaona muno bwino mbali imene ma Greeks atagonjetsedwa ndi Aroma anagawikana into 10 different regions imene tinawo mpaka lero tikutcha mbali imene kuti chani Europe tilimozenepe. So ma 10 toziwo ndi modern day Europe mpaka lero. Okay, so fumu tinawo mpaka liti lerolo ndi akutuza ife kuti chani. So tikaona muno bwino mbali imodzi yolimba mbali ina tikaona Europe mbali ina ndi yofoka mbali ina ndi ndotani yolimbe koma ndi ufumu umene wa Aroma omweyo. Ndipeza ndawo lija verse 43.
verse 43 ndi umo mudaonera chitsulo chosanganizika ndi dongo iwo adzadzitsokoneza ndi ana a anthu wamba koma sadzaphatikizana monga umo chitsulo sichimasanganizana ndi dongo. So tikuona bwino mu history munali ma intermarriages profuna ku Spain kakwete ku England ku England kwatire ku France chane manje sizinakwanise kuti agwirane pamodzi. Tikaona ngati achina amati Charlemagne achina Napoleon right oso anasatno ufumu uja kukhale ngati pamodzi osokhale olimba koma sizinathekebe. Hitler so anaisaso right so akuti mbali nabe zakhabe olimba mbali ndasakhabe rani yofuka sizakhala pamodzi yayi. Alright therefore the 40 verse 44 ndipo masiku amafumu aja mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzaonongeka ku nthawi zonse ndi ulamuliro wake sudzasiyidwira mtundu wina wa anthu koma udzaphwanya ndi kuthama ufumu awo onse. Okay tamaona menepe mwanjira ina tikamaona ufumu wina ukagonjesedwa umasiyidwa ndani anthu ena tamaona menepe ndakutiza funa ndamanika ichitenya ichi chimene chikuchitika tizifunse kodi ati mulungu namene amachosa ufumu ndikira kwachani ine tionana kuti pamene akukamba za mulungu tionana akukamba kuti chani pano nkhani yakulu ndena tino pali process pali zimene zimachitika kuti ufumu ugonjesedwe pabwere wina pali chimene chimachitika right koma nomwe apeta nthawi chinechi zachitika chimene chizamangisa kuno mafumu a dziko lapansi pano azakhale mafumu andani ambuye athu ni nani ni Khristu wake kuona amene zokhalire so akumuzati mu masiku amafumu ati awawa. Okay tendipitizeni Daniel chapter 4 pali funso amene kungaso don't very straightforward right ngati lero tiyeni yankhani ngati Greece economically sili bwino Greece ndiofoka UK ndija atuluka ija tikaona Russia is part of Europe koma sina join union UK natuluka mu Brexit so tona no mbali na ndi strong be mbali na ndi otani ndiofoke kumano Europe tinayo mpaka liti lero right inozenebe. Okay Daniel chapter 4 ikafika Daniel chapter 4 Nebukadneza anaotaso chiloto china vanamulotesa loto lina ndipo atalilota loto li Nebukadnezayo anafika pajepo kuti wabalikaso chimozimozi anamwina naso Daniel atani amfotokozere lero lina kuti pali chitengo chachikulu ndipo mulungu anatani anachidula anatumiza wamthenga anachidula nditachidula anatenga ngati chitsulo chibani ndikuzunguliza pamenepo kuti chisamereso mpaka 7 times iradusa kenako anachimasulaso ndi amamfotokozera akulu iniyo ndine chanji chitengocho mupenga misala zaka zingati 7 nga muzatani muzabwereraso of course chapter 4 chinayimene ndi mfumu ya Nebukadneza anatembenuka mtima tinozenebe chapter 4 mukachiwerenga kuyambirira ndi amene analemba ndi Nebukadneza pata uchita kwamba Nebukadneza kwa anthu onse ndi manendedwe anthu onse. Verse 2 naganiza linko bwino kuti ndikaonesere zonse zimene Mulungu akumwamba atani wanduditsira ine. So tikapeza munsi mu zimene analemba na Nebukadneza actually inali kalata imene Nebukadneza analemba kupita kwa anthu onse a mu Babuloni. So Daniel anangoitenga copy chimene chipanga paste kuinde panopa chili part of the Bible kumana analemba ndi ndani Nebukadneza. Ukubati moze nebe. Alright, so Daniel chapter 4 yambiri pa verse 17 akumuza kuti akhala misala zaka 7. Now iyi inayonse safara mwini panopa atari president Nebukadneza okay ndikupeka chisanze president atakhati wapenga misala ndi device yake automatic akhaja president ndipo zaka za president yake zikadusa zaimira ndikutani ndikuwina asoka wina awina kajane panthawi anthu amachita kuphedwa kuti wina akhale president zinayizo saveka kuti apenge misala zaka 7 uzabwereraso usatheka koma Mulungu anapangisa kuti zilani zitheka kuti Nebukadneza zokuti ni mfumu yakumwamba yokha imene machosa anthu kutani
ndiwayikapo ndikuatiwoze verse 17 ali yani verse 17 pamenepo anayankha Danieli nati kwa mfumu mphatso zanu zikhale zanu ndi mphotho zanu mumpatse wina. Daniel 4 verse 17 simeneyo yeah Daniel 4 verse 17 This is 5:7 4 verse 17 chitsutso ichi adachilamulira amithenga oyerawo anachifunsa nachinena kuti amoyo adziwe kuti wamwambamwamba alamulira mu ufumu wa anthu nawupereka kwa aliyense iye afuna nawutsira wolubukira anthu. tapona amenepe so ali chisuso ichi anachipereka ninda amithenga tapona amenepe okay anapereka lamulo tino Nebukadneza apenge anali ndani amithenga the holy ones si mulungu eri apapa akuti napereka lamulo tino Nebukadneza agamula kuti Nebukadneza apenge ndi amithenga cholinga kuti chani Nebukadneza zoti mulungu amene amalamula mu ufumu andani wa anthu. Alright, now terenga ni verse 24 ali yani verse 24 kumasulira kwake ndi uku kumasulira kwake ndi uku mfumu ndipo chilamuliro cha wamwambamwamba chadzera mbuye wanga mfumu. tapona amenepe chilamuliro cha ndani wamwambamwamba koma kwaruza fere chigamulo chimene cha ndani cha amithenga mwachilenga zitani manena kuti Lucifer amene amanati amazati kamsawereka chani kanthawi amakamankhane keneyi chifukwa chanena kuti ufumu ina uliwonse tiona kuti ndi chonje ufumu ina uliwonse mafunika uyezedwe kaye eti mafumu adziko lapansi pano amene amalamulira ni nani ndi Lucifer eti paja mafunika apange ufumu umene utaonesa kuti anthu atakhala ngati mulungu popanda ndani popanda mulungu so mafumu adziko lapansi pano kwambira Babuloni ndi mafumu amene ali pambuyo pake ngati china Babeli paphira pa ujeni pa Babuloni tikaona china Egypt Assyria eti Asuri Igupto Babuloni Medo-Persia osewa ni mafumu amene Mulungu analola kuti akhalepo ndi kulamulira chani dziko lonse lapansi kuti aonesere kuti no iwo anthu amene apanga ndi otani zikakanika chimachitika nchani kumwamba kumagamula anthu awatani akanika alole nena awatani alowepo kumana amene akugamula zonsezi ndi nani ni ma watchers amene amati no amithenga tinozene so uli council kumwamba just like of course sindikuzati no council ndi yomwe imene inakhala nthawi imene Yobu ankakumana ndi zinthu zijatu kumba no kunabwera Satana amene anamba usuzani ndi amene awo kapena kumana nkhani ndi no tikuzati kuli council kumwamba imene Lucifer ataukira anaza kuti okay imene aukiramo ndikufuna ndikuonesera kuti ufumu wanga ndiwachani ndi wabwino awo atati avomerezana nazo ndoti basi nditha kutani nditha kukhala ndakamati kuna nkhondo kumwamba nimakhupena kuti no anali ndithu Yesu atamaliza atapita kumwamba zinayi kuti no akupanga proof to this council kuti no awa ndagonjetsa chimo ndife uyafunika atani achokeko not kuti mulungu amangoti izi zikuteni no pali ndi council imene imayendesa zinthu imene atapanga decision council iyi mulungu anapanga stamp just like you know ma ministers atha kupanga bill mafunga apange sign ndani ndi president yeah so you do not know pali ndithu amithenga amene kwambira nthawi amene tchimo linalowa eti mulungu analoke fine ineyo ndine mulungu wachilungamwe ndikuyikani ineyo muzoyang'ana muziyeza umwanga ndifumu andani wa Lucifer ndikhupa timonzenebe so ndithu mafumu awa amayezedwa akapeza kuti alephera kupanga anthu oyera amata amafunika atani achosedwa bwere kufumu ina imene tikuzopeza pa Daniel chapter 5 verse 25 uza Babuloni kuti igwe mfumu yake inapanga chiphwando imene anayamba kumwamuwa chane ndikuusa zomwera zakachisi ndikukamuvinye lepa Daniel chapter 5 verse 25 panaveka mawu ndi Daniel anamasulira ali ya 25 ali ya verse 25 yeah ndipo lemba lolembedwa ndi ili mene tekeo ufasini kumasulira kwake kwa mawu awa ndi uku
mmene mulungu anawerenga ufumu wanu nautha. Tekeo mwayesedwa pa muyeso nimupezeka mwaperewera. Peresi ufumu wanu wagawanika nuperekedwa kwa Amedi ndi Aperesi. Okay, akuti mulungu anatani anayeze akuyeza kuti chani paja kuyeza zinthu zimachitika kuti mera muchiweruzo zimachitika m'maskelende komano tikuzana tusete mulungu anatenga ababelongo kayika pano mayeza skele yako komano nkhani ndiyo tino anayi chiweruzo anthu tikuzaona kuti no mulungu amene amachosa ndikuta ndikuyika koma mulungu zimene zisamangopanga iye pali amithenga amene amayeza amasuka zimanala amithenga amene anayeza ufumu wa Babulo. Ndionata ufumu wa Babulo pomwe afika apa ukanika kupanga anthu amene akuyenera kukhala moyo achani amuyaya chifukwa chimene chichi ufumu wa Babulo kufika utani chosedwe mwayipasidwa kwa ufumu ina amene uli wachani wa Medo-Persia. Tikuona menepe mwanjira ina mafumu onse aja amene amasinthana ndiyo amafunikanso nawo osatani ayizidwe. Sindo wazoa ngati sofa tili limodzi so ngati zimene zili zoona ndeti Babulo anayezedwa perewere Amedi ndi Aperesi nawo sanatani anaperewere nere Amedi ndi Aperesi kunabwanda Aheleni nawo sanatani anaperewera. Nthawi Yesu kunayenda Aroma paja pachifano chija panali zinthu zingati patatha fano panakubwera mapazi ake kenako kamwana kang'ono kakuti ufumu andani wa Yesu Khristu. So Lucifer malosi wakwazi wakale konanati akuzwati kanthawi kalipo kotani kochepa kuti chani kuti aonesere ufumu wake umene unesere ndondomeko zake zonse zona tino anthu atakhala abwino popanda ndani popanda mu nthawi imene nasale yochepa nditi imeneyoyo in chapter 12 akuti soka ntunda ndi chani nyanja chifukwa oyipa wasikira kuti akuzwa kuti kanthawi kake kalipo kotani kochepa fati Satana auza amene ndondomeko yake imayendera eti so last effort yake ndi chirombo chotuluka pa nyanja eti chirombo chotuluka pa nyanja ndi mu chapter 13 chimene chikuyimiriranso ndi miyendo ndi mapazi achisolo achani ndi dongo the same beast. Tikumvana akuluakulu tawapitiriza zapalefunso sanapitirire zikumveka koma okay so tipitirize mu chapter 7 now vuto ndirenera kuti tikamanga ma studies awa timukhale kuti no Babulo nayo mwa chaka chanji basi kukakamira ziti kuona nkhani yeniyeni ya Daniel kupamba nkhani zimene zitachitike masiku otani osiyiza focus imefuna kuti ikhazikike ndi pakamwala kaja imene kakuyimira Yesu kamwala kusimira kupanda manja Yesu kumano moyo sunakhale mwa iye yekha unakhalanso mwa ndani mwa anthu ake unakula ndi kukhala ngati chani phiri ndikhoza tikonze newe right 10 division yeah t okay mwala uja akuti Mulungu anakhazikitsa ufumu wake pa dziko lanachani napase zimene ina akamba Daniel chapter 2 Daniel chapter 7 ikambaso koma okay ufumu wake paja uli magawo awiri ufumu wake ukuyamba ndi anthu ukuyamba ndi Yesu kukhazikitsa pa dziko lapansi pane akuyambitsa kukhala ndi moyo wakumwamba pa dziko lapansi atakwera kumwamba moyo uja unabweranso mwa ndani mwa ifeyo kumapeto ake ufunika uzakhala no moyo ufumu umeneyo ndi kuti no chifukwa kuti waonesera tino ndi ukhala umene ungapanga anthu achiyero yeti ndi kuti no dziko lino lonse lizapasidwe kwa ndani kwa Yesu ndi process yonse ndi zonse fati
physical kingdom singabwere without the spiritual one, yeah? Isa ikangotenga zonse nduzika pamodzi. Yeah. Koma no Daniel chapter 7 ili fotokozera muza amano. Daniel chapter 7, Daniel chapter 2 kuruza ifana no ufumu uzakhala pati. Uli pa dziko lino lachani? Ndi dziko lino lapasi limene lizabwererenso kwa ndani? Kwa Yesu. Pamene Daniel chapter 7 ifotokozano za mfumu imene izakhale pa dziko lachani? Lapasilo. Okay? Alright, so Daniel chapter 7 tikaona analota izizi ndi nani? Ndi Daniel. So then Daniel chapter 7 verse yake ya 4 analota yani tikamba verse 3 10. Daniel 7 verse yake ya 3. Daniel 7 verse 3, yeah. Izizi takamakoma dakhali ndi zithuze ndiziona. Ndipo zinatuluka mnyanja zilombo zazikulu. Daniel 7 verse 3 ngateni? Ndipo zinatuluka mnyanja zilombo zazikulu zinayi zosiyana-siyana. Choyamba, okay, action bomb. So alipana mazana mamenya ba nyanja ikimira yani chimuso 17 verse 15 dalinga chimuso 17 ndikuzati tikuzwaka ndo bangira pena zakesere chimuso 17 verse 15 ali yani maza ikimira yani Chivumbulutso 17 verse 15. Ndipo ananena ndi ine, madziwo udawaona uko akhalako mkazi wachigololoyo ndiwo anthu ndi makamu ndi mitundu ndi manenedwe. So madzi akumira anthu mitundu ndi yani ndi manenedwe. So mphepo zinamba kuomba pachani pamadzi. Tikaona nkhani ya mphepo ilimene chapter 51 mphepo zimira yani nkhondo ndi mavuto ndi neza zolene. So mphepo itaomba panatoka zilombo zingati 4, right? Tateni ku Daniel chapter 7 zilombo 4 zimira yani Daniel chapter 7 verse yake ya 17 ali yani Daniel 7 verse 17. Zilombo zazikulu izi zinayi ndizo mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi. Yeah, so zilombo 4 ndi mafumu angati? Anayi. 4, right? Amene azoka pa dziko lapansi. 10 towenga pa verse 23 ali yani Koma opatulika wamwa 23 verse 23. yeah. Anatero chilombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi. Mmene udzasiyana nawo maufumu onse nudzalisira dziko lonse lapansi nudzalipondereza ndi kuliphwanya. So mwanjira ina zilombo zinayi zikumira mafumu angati? Anayi, of which chilombo chachi 4 chikumira ufumu wachingati wachi 4. Mwanjira ina no zilombo zinayi ni mafumu anayi kapena mafumu angati? Anayi. Zilombo 4 mafumu angati? 4. Ndikuya tinoze nebe.Alitente ambeni ndiyo bombo yambirira. Yes. Kuja kupachatanana ndi mafumu sangati? 4. Right? Then Daniel chapter 7 verse yake ya Daniel 7 verse 4 10. Okay, 10. Ndipo zinatuluka mnyanja zilombo zazikulu zinayi zosiyana-siyana. Choyamba chinanga mkango nali nawo mapiko achiwomba nkhanga napenyera mpaka mthenga zake zinathothoka ndichinakwezeka ku dziko ndi kuyimitsidwa ndi mapazi awiri ngati munthu ndichinapatsidwa mtima wa munthu. Yeah. So tikana choyambira chinanga ndi mkango tikana ufumu ambiri amene wakambida mu Daniel chapter 2 ndi ufumu ya Babuloni komano kuti tizoti ndiyonje tikaona mafumu ali ku Daniel chapter 2 wachi 4 nali wachisule chilombo chachi 4 lonso kukusenja yachisule edi so titawubwerera mboti peza tino uwundi ufumu wa Babuloni tikaona zithu zake kwambiri kunaiso chani mikango pena liposi, right? So tikaona ufumu uli ndi chani ati ni mkango umene ndi mapiko. Tikaona nkhani ya mapiko Mulungu tikawenga Exodus 19 verse 1 to 5 imakamba kuti namene nakunyamula ndi pachani pa mapiko anu nakunyamula ndi pa mapiko ange pamba za ana Israeli.
so mwanyinene ndi mulungu amene analola kuti babulo itani iuke right koma umapita nthawi ati no mapiko anatani anathuthulidwa manje ina chisomo cha mulungu pa babulo chinatani chinachosedwa kapena nthawi yake babulo imene imafunika ikhale inachosedwa fani pachakugwa kwa ndani kwa babulo kunachiza chitike fani yandani cha Belshaza dana chinayimiranga pa miyendo yake ndipo chinapasidwa mtima wa munthu paja mtima ndimene uli otani unyenga kokose Yeremiya 7:9 so chinapasidwa mtima wa munthu babulo anayamba ngati yabwino mkango mapiko ake kena kuno chidimira ngati munthu pasidwa mtima wa munthu sonza tino mapiko ake sanakhaleso abwino yeye right babulo ikutani ikuthera pati po right ndipo chapakuchitika kuyezedwa babulo inayezedwa unaotera ayi so manyina anafumu enenso ukakhala umapasidwa nthawi kuti uonesere kuti upangadi anthu olungama oyera nthawi ike yakadusa umaweruzidwa so ufumu enenso umapasidwa nthawi tiyandipeza verse 5 verse 5 ndipo taonani chirombo china chachiwiri chikunga chimbalangondo chinatundumuka mbali imodzi ndi mkamwa mwake munali nthiti zitatu pakati pa mano ake ndipo anatero nacho nyamuka losira nyama zambiri so likana ufumu wachiwiri chinali ngati bear chinali ngati chimbalangondo ati mkamwa wake chinali chokwera mbali imodzi tikaona muno mwino ufumu wa Medi ndi Aperezi unali ngati coalition eri ndiko malai kuno timasaza ama coalition mmene zimakhalira ufumu umodzi umakhala mphamvu kuposa chani enawo so ngakhale nayi coalition ufumu umodzi pakati pa awiri onala mphamvu kuposa ndani kuposa winawo right so tikaona muno mwino mapesha amene ali mphamvu kwambiri kuposa anzawo right komanso osatiso icho chokha tionanso kunena kuti uje ufumu umene wa Medi ndi Aperezi ukubwera unali zija zonena kuti no utayamba unagonjetsa mafumu atatu unagonjetsa babuloyo unagonjetsa soja Assyria unagonjetsa ndani Egypt unozenebe ya tikaona muno bwino tonano Egypt ndamene anayambirira kena kuno Assyria kena kuja mabwera nacho na babule kono ufumu wa Medi ndi Aperezi ukugonjese kosi nagonjesa mafumu atatu osewa kusala nkona kwamba za Mojini nthiti zitatu mujani mkamwa mwake tikaona muno mwino paja kwa Adamu kuna choseda chani nthiti so nthiti ndimene unatosana na hapo so mafumu zosalira za mafumu atatu amenewa zinayimanya mandani Medi ndi Aperezi right so sewa anagonjesedwa tikapitiriza tionana kuna pa verse 6 inosoma nawo ya pambuyo pake ndinapenya ndikuona china ngati nyalugwe chinali nawo mapiko anayi a nkhuku pamsana pake chirombocho chinali nayonso mitu inayi ni chinapatsidwa ulamuliro so chirombo chimene chichi chinali ndi mapiko angati anayi ndipo chinali so tonano leopard edi ndi chinthu chothamanga kwambiri chisima mapiko ndi chithamangaso kwambiri koma umapereka ndi mitu 4 ngona ufumu wa ndani wa Alexander anagonjetsa dziko lonse lapansi zaka 32 ni mfumu wanse achani ya dziko lonse lapansi ndawa wamwa kwambiri mpaka anafika jotono amachita kupikisana mwamu ndana atamamwa kwambiri afika jotono kwadwano kwambiri ndi pokufana la amene amphamvu agonje so anali ndi mageneral 36 adamba olimbana nasala ngati polo amene anagawana ufumu wake inalenga kumpoto mwera mawando kumadzulo ngati mitu ingati polo tikuona amenepe kenako tikupitiriza verse 8 ati chani 7 verse 7 so anyways ndimafuna nati apa tikungudutsa mwachangwe mastudies ambiri amandokhazikira uku ndinozenepe komana apapa tingopanga introduce kuti nthawi inake teza tiyambapo kupanga study muno bwino china chiliyonse malero timafuna kupanga titi kupanga introduce tino tiyambepo ma studies a piano ndi chipunguze komana apapa tiona na kuno pomwe tafika apa nditofika nopena no pozama ano pa verse 8 atiyana verse 7 na 8
verse 7 yeah. Verse 7 pambuyo pake ndinaona m'masomphenya a usiku ndikuona chirombo chachinayi imanika ipombo akuona ni chirombo chachingati chachifolo ndipo chirombo chachifolo ipo kubwera cha tiyeni chopsa ndicho chititsa mantha ndi champhamvu choposa chinali nawo mano akulu achitsulo chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ake chinasiyana ndi zirombo zonse zidachitsogolera ndipo chinali ndi nyanga 10 chinali kulingirira za nyangazi taonani okay siyanika bomba so chirombo chachi namba 4 ndo mfumu wachi namba ngachi 4 mmene ndi yani Europe chinozenepe Rome Aroma aja Aroma paja sana kwenyesene ndi ene ufumu wake unangophwanyikana ndikubwera pa ufumu angati 10 tikupana menepe komano nyanga zimene zizi zili pachani pa chirombo chachi namba chani chomwechi so bible zimene ikupanga ikuchipasa chirombochi makhalidwe angapo okay chirombo chimene chichi chili ndi nyanga zingati 10 ikubera timozenepe yeah so chirombochi poyambira chibwera ngati ya alomet kena ngono chibwera no ngati nyanga zingati 10 nyanga 10 zindete ndi gawo lalikulu after Roma itagonja eti nyanga 10 zinakhala zikutani zikulamulira as extension ya chirombo chobe mombe ndi ufumu ngati umodzi zonse zimene zikuchitika zikutchedwa ufumu wachi namba chani 4 so whichever phase eti kandi Rome kandi Europe magawo sewa ndi achi namba 4 obera chirombo chachi namba 4 eti 10 peza ndari ya just say verse 8 ndinali kulingirira za nyangazi taonani pakati pa izo panaphuka nyanga ina imanika ipombo so peza ndiyo yaying'ono patsogolo pake zitatu za nyanga zoyambazi zinazolidwa ndi mizu yomwe ndipo taonani mnyanga mmenemo munali maso ngati maso a munthu ndi pakamwa pali maso pali kunena zazikulu okay isiyani bombo so kanyanga aka kakubera mu mfumu wachi namba chani 4 yes so mafuna mambe so chirombo chichikimira cha Europe eti ku Europe kuli chani mafumu angati 10 eti chinozenepe and after mafumu atene akhazikisira pa bwano chani kanyanga kachani kang'ono right so tukamba ndi chirombo Aroma eti sikugonjesera chikukuphwanyika chikubwera no phase number 2 palino mafumu angati 10 amene ali Europe pambali pomwe bwano kanyanga kakacha kakang'ono koma zonsezi ndi chirombo chingati chimodzi zonsezi zochitika mu chirombo so ali pali ndi funso amene bafotokoza ndo amene ndofunira wambiri nyanga 10 izi si chirombo pachokha kanyanga kang'ono kwa si chirombo chachokha okay komano zonsezi ndi chirombo chingati chimodzi sizichitika pa chirombocho ali number 4 mwanjira ina tikaona mafumu follower amene akuweruzidwa yeti mulungu akuweruza Babuloni payokha kuzera mu council je Amidi ndi Aperezi Aheleni yeti tinozenepe now ngati Babuloni inagwa kuweruzidwa ndeto ena aso afunga atani aweruzidwe tinozenepe komano ufumu kamaweruzidwa umapasida kaye nthawi kuti uonesere ndondomeko zake mwandani mwa anthu ake akaonesa ndondomeko zake ena kuno pamwe bwana chigamu chakuti ufumu ndiulola anthu ena atani kautengi pali funso makosani isanapite mfundo iyi palibe funso chirombo pacho ukhamu okay na usingira kanyanga usingiromo Kwa ufumu mbuyani yeah
connection madena sana wanga even so that's abuya so midi that sema kanga kichemba ana kanyenga Johnson ngamwe ngano ufumu mozi paoka umene chokolo umene chombo chema kanga lungu ufumu mozi mwana ulamya zonse ngati chilomboyo ndeti ndi Europe ndi Aroma amalamulira kosi Aroma atazira anagamuka kubwera mafumu angati 10 kanyanga kakali pamodzi ndi ati amene wawa andikanyanga kanakwanisa kuti kagonjese mafumu angati atatu imozeneka kanyanga kang'onoka anasalapo 7 nyanga 10 zoyambirira zichi inasalapo 7 kanyanga kang'onoka okay studies ena dizapanga focus kuti kanyanga kang'onoka ndi chani ndi zina zonene komano for now tikugwiza natino ufumu wa chirombo ndi ufumu wa Rome umene ukubwera sikachili ngati ni ufumu achani wa Europe eti andikanyanga kang'onoka kali kuti kali momo right ndi sum total ya zonsezi ndi chirombo chingati chimodzi okay then ndipitirizeni actually it's not in okay come on tell ndipitirizeni for now sirifuna lwe umenebe then by verse 9 aliya chapter 7 verse 9 verse 9 ndinapenyerera mpaka anayikapo mipando ya chifumu imandika ipombo so mukuona menebe so atakuyang'ana zonsezi Daniel kenako akona no pakikina no mipando ya chani ya chifumu osati mpano mwanzo mwa chani mipando eti alright so tikuona no program isimatheka mbuyo so reno pakubwera no mipando yambiri ino eti monjirena ukutha kuona no anyway so ukutha kuona na kuti no pamene nthawi kudusa pakubwera no chirombo china usati chirombo china so pakubwera chochitika china kumwamba net tisayona no ufumu nalose mwambo kumafunga khale pasi upange chani sura ababa makusana kuendesa bwanji nkhani ndio tino Lucifer akumasusa ya ufumu ndo abwino kuposa mulungu na makhala pasi ngone munga ugamwa kuti ufumu wayi ndipo bwano chirombo chimene chili ndi nyanga 10 komanso bwasika kanyanga pang'ono pametake 10 pa verse 11 ali 10 verse 11 verse 9 verse 9 yeah ndinapenyerera mpaka anayikapo mipando ya chifumu nikhalapo nkhalamba yakale lomwe zovala zake zinali zambu ngati chipale chofewa ndi tsitsi la pamutu pake ngati ubweya woyera mpando wa chifumu unali malawi a moto ndi njinga zake moto woyaka so akuonapo mipando kuyikidapo nkhamba yakali kukhala nkhamba yakali ndano ine atate right verse 10 aliya verse 10 mtsinje wa moto unayenda wotuluka pamaso pake zikwi anamtumikira ndi unyinji wosawerengeka unayima pamaso pake woweruza mlandu anakhalapo ndi mabuku anatsegulidwa ndipo amenepe now mabuku anatsegulidwa mwachinena ma record anamba udani kusegulidwa nthawi iti nthawi imene kanyanga kuno kakutani kakuyankhula mwachinena ndi nthawi ya ufumu wa chinamba chani 4 kumwamba kwayamba kukhano ndi nkhani ya chani ya chiweruzo mwachinena chiweruzochi akufuna apange review kuti ufumu kuyenda bwanji kodi wakwanisa kupanga anthu oyera kapena ayi tikufana menepe nikuona sana na mareka nthawi kalipo kotani oche before akakanika ababa ndoto ufumu kupita kwa anthu ena ndimoze tendipilize menepe ndi akuona chani verse 12 verse 11 ndiye tuone zosatira zacha nzachiweruzo now pa verse 10 mafuna nena kuti zikwi zikubwera apapazi ni ndani ndi angelo eti tiona muno bwino tinosiya anthu awawa anthu amene ti ayi
chiweruzo ichi ndi cha anthu. Okay, tikaona context imene ikuyenderamo sizikugwirizana. Pa verse 10 ngati awala anthu ochimwa kapena olungama amene akuweruzidwa ndeti apo ndeti chinesi yabalika sizikupanga sensi ina iliyonse. Yeti pa verse 10 ipo ndi angelo tipita ku chivumbulutso tikaonesesa kuti awa akuchita nawo mu chiweruzo ni ndani? Ndi angelo. Antionanso ndi mabuku amene akusekulidwa ndi atiwo. Koma mabuku akusekulidwa ati has to be aufumu amene kutani ukulamulirawo. Chifukwa pa verse 11 atiuza kuti ndi chani chosatira cha chiweruzo nchani. Verse 11 ati yani verse 11 pamenepo ndinapenyera chifukwa cha phokoso la mawu aakulu idanena nyangayi. Ndinapenyera mpaka adachipha chirombochi ndi kuononga mtembo wake ndi kuupereka utenthedwe ndi moto. Mapana amenepe chirombocho anachipereka kuti chitenthedwe ndi chani? Ndi moto. Ndikukhulupirira tilo zinepe. So chirombochi last beast Europe yeti mapera nthawi kupanga mofi to Europe tikuthaona kuti no chikutengedwa ndikuponyera kuti moto. Zosalira za chiweruzo mwanjirena tikamakamba za chirombo mapera nthawi sichikukwanisa kupanga anthu otani olungama. Chirombochi nchimene chikuzayikanso mark of the beast, lemba la chirombo eti ngati effort yomalizira ya Satana yokuti akhazikitse ufumu wake pa dziko la chani lapansi. And mark of the beast ija anthu osazakakamizika kuti no asataye ndondomeko za ndani za Lucifer. Ndeti lemba la chirombo lifuna likhale chinthu chimene chingaonesere kuti kuno ndife abwino popanda ndani? Popanda Mulungu. Lamulo lichita kukakamiza kuti anthu chikhale chinthu chikunchosapo Mulungu eti kumana chikuoneka kuti chinthu chabwino chimene chikuchitaonesa kuti Mulungu chinthucho mark of the beast chikhale kuno chinthucho Mulungu pachani palibe. Kumana kwa anthu adziko lapansi chinthucho chiyapangisa anthu akhale achani abwino. Because we are looking at the beast ndi mark yake. So that will be system memories ya Satana. Mwana mapita akade chirombo chawo chitinga kuti chitani chikawotchedwe tendipitizeni pa verse 12 aliyani. Verse 12 ndipo zirombo zotsalazo anazichotsera ulamuliro wawo koma anatalikitsa moyo wawo kukhalenso nyengo ndi nthawi. Babulo amene anagondesera ndi Amedi ndi Apelesi. Amedi ndi Apelesi ndi amene amalamulira ufumu wa Babulo unali utachosedwa ulamuliro lake. Mano Amedi ndi Apelesi anali pasibe pandani? So Babulo analibe pasi pandani? Pa Amedi ndi Apelesi. Mzinda wa Babulo unalipobe. Amedi ndi Apelesi anagondesera ndi Ahelene ulamuliro wawo atha. Mano ufumu ulipo koma ulamulidwa pasi pandani? Pa Ahelene. Chimozimozi Ahelene atagondesera ndi Arome. Ufumu wa Ahelene unali utatha. Koma mzinda unalipo ufumu unalipo koma malamulidwa pasi pandani? Pa Aroma. Ndikukhulupirira tino zinepe. So miyoyo yawo akuti inapasidwa kutalikitsidwe ngakhale ulamuliro unachosedwa. Koma ufumu wina uja zimene sizipitani sizuchitika ukutengedwa kuponyera kuti umoto ndi mapita amenewo. Ndikukhulupirira tili moza kwako. Chosatira chachiwiri cha chiweruzo ndi chani? Then verse 13 ndinaona m'maso mphenya a usiku taonani anadza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu nafika kwa nkhalamba yakale lomwe ndipo anamuyandikizitsa pamaso pake. mapona amenewe. So akuti akuonabe ndoti chinthu chosatira chachiwiri chachani chachiweruziro akuona wina monga ngati mwana ndani wa munthu. Mwana wa munthu ndi ndani ameneyo? Tuzati ndi Yesu Khristu. Verse 14 aliyani. Verse 14 ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi amanenedwe onse amtumikire. Ulamuliro wake ndi ulamuliro wosatha wosapitirira ndi ufumu wake sudzawonongeka. Tapana amenepe mwanjirena chiweruzo chikweruzo kuti akuluakulu apamene zililimo ndi ufumu wa Yesu Khristu okhamene wapangisa anthu akhale orani olungama, akhale anthu angwiro, akhale anthu achani abwino. Mwanjirena zaoneseratu kuzera mu ufumu kuti ufumu wa Mulungu wachani wangwiro wabwino. Ndiye pafika chimene chocho atakumpase chani mwana munthu apasidwa chani ulamuliro ndi ufumu umene suzatani suzachosasa. Mwanjirena chomalizira cha chiweruzo chigamuke chinano ufumu wa dziko lapansi lino
amene ukhala na ufumu wa ndani wa Yesu Khristu. Ndikhulupirira zaveka bwino apa timazanebe. Now tiyeni tioneni kunena kuti tikamakamba ichichi nkhani yayikulu ndi imene mwanjira ina amene akuweruzidwa ndi ndani muchiweruzochi. Ngati izi zili zoona Baibulo anaweruzidwa taonanso alomaso makamaka Europe chirombo chonsechi ndeti ngachiweruzidwa ndeti chikambira nthawi ya ndani nthawi ya Arome kufikira nthawi yachani ya Europe nthawi yonse ifuna itani ipangidwe review si choncho ndikuphwera limodzi so atiuza apa kuti ano chiweruzo ichi chikuzapanga review nthawi yonse ya Roma. Mwanjira ngati nthawi ya Roma ipangidwa review ndeti nthawi ina ilese ifuna ipangidwe yani review ndeti ufumu wa Yesu nawo ufuna upangidwe yani review eti kufikira nthawi imene Yesu akubweranso kachiwiri. Fatino akaenda fumu ndeti dziko ndilake afunika azarani abwere na azachite nawo mmene angathere. Ndikhulupirira tinozanebe. So tikaona muno bwino apapa kuchitika njonena kuti mapera nthawi afunika pazakhale nthawi yotino iluzo izarani zakhale. So nkhani yachiwirizoyi apapa tikaiona muno bwino si chunara awa ndi akutayika awayi awakulu akutayika nkhani yakulu ndiyo ungonesa no ufumu wa Yesu Khristu umapangana kotani. Iri mwanjira ina ngati ine ndili mwa Khristu Yesu ndi chisomo chake ndi mzimu wake ndinopumutsidwa. Iri ngati ndibe mzimu wake Yesu Khristu ndeti ndine munthu otani otayika. Ngati palibepo khoti ya chilungamo imene inganene ndine otayika ndili mzimu wa Yesu. Ndipo palibepo khoti ya chilungamo inganene ndinopumutsidwa koma ndilibe mzimu wa ndani wa Yesu. Ndikhulupirira timozanebe pamene ufumu wa Yesu Khristu kufunika uzaweruzidwe kuti uoneserero nawo tino moyo wa Yesu Khristu mapanga anthu otani kuti ukapange ukaoneserero no ufumu wa Mulungu ndi otani. Pamene pali funso pamene kumakosa amakamba za chiweruzo pamene pali mafunso ndani yes. Okay, ningofika umene kobe. Right, so tateni look at tafika kuluka Luka 19 verse 11 imveka nobwino. Luka 19 verse 11. Luka 19 verse 11. Ndipo pakumva izi iwo iye anawonjeza nani nafanizo chifukwa anali iye pafupi pa Yerusalemu. Ndipo iwo anayesa kuti ufumu wa Mulungu ukuti uonekere pomwepo. Pamenepo anati munthu wa fuko lomveka ananka ku dziko lakutali kudzilandirira yekha ufumu ndi kubwerako. Tapona amenepe sari munthu anapita ku dziko lachani lakutali kukalandira ufumu kenako kutani kubwerako. Munthu amene ndi ndani ndi Yesu Khristu. So anapita kumwamba kukalandira chani ufumu kenako katani abwerase. Now chiweruzo imene chikamba nthawi yake iti tene lipewe buku la chani achivumbuluse ukoko ndeti tikhala noti kupangano introduction ya mmene zakhalire chiweruzo chapter 1. Tafikapo? Yes. Okay. Chapter 1 verse ya 10 auti yani verse 10. Ndinagwidwa ndi mzimu tsiku la Ambuye ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu ngati alipenga ndikuti imene upenya lemba m'buku nolitumize kwa mipingo isanu ndi iwiri. Okay, asi abo mufuna patinibe akuti anagwidwa mzimu tsiku la ndani la Ambuye. Tikamaona za tsiku la Ambuye Petro nakamba kuti tsiku la Ambuye lidzaza ngati chani ngati mbala. Tiyozenebe so pokamba za tsiku la Ambuye paja kuti no ufumu wa Mulungu lingati munthu amene apa dziko lakutali ndikutani ndikubweranso. Yohane anaona zinthu zimene zizachitika mu tsiku la ndani
la Ambuye. Zonse zolumikizana ndi tsiku limene lalipo limene Yesu akutani akubweranso. Munafunsafunso ndiyeni ndiyankhe pa Chivumbulutso chapter 4. Ngati pena pake sitimva tiyeni tifunse. Chivumbulutso chapter 4 verse 1 akuti chani? Yohana ameneyo akuona ano maso mpingo. Verse 1. Yeah. Zitatha izi ndinapenya ndipo taonani khomo lotseguka mmwamba ndipo mawu oyamba ndinawamva ngati lipenga lakulankhula ndi ine anati kwera kuno ndipo ndidzakuonesa zimene ziyenera kuchitika mtsogolomo. So akuti naye atataona anaona chiseko chooneka kuti mwamba. Yeti pajazise kuti mafuti zimayikidwa kuti cha chiseko apo chinayikidwa kuti cha uzithakulawo ndikutani ndituluke. Yeah, so pali malo ena ake kumwamba ati Yohana akuona ngati chiseko. Yeti ndeti mwanjinena ndi malo ena ake apadera kapena malo amene pa nthawi amene panalibepo ngati no akulowa malo ena ake. So papezeka chiseko mwambamo ndipo akuti anaona. Yeti ndiye kuchiseko komwe mwanjinena ngati malo kuti akulowa kwina kwake. Teka akulowa kuti verse 2 aliya. Verse 2. Pomwepo ndinakhala mwa mzimu ndipo taonani padayikika mpando wachifumu mmwamba ndi pa mpandowo padakhala wina ndipo maonekedwe a iye okhalapo. Tikumbukira pa ku Daniel chapter 7 amati mipando inata inayikidwe uku atakuona kuchiseko ndipo atalowa pamenepo atakuonapo chani mpando. Tikuona kufanana pamenepo sinza ngati tikuona kufanana kwake. Tendivizeni ngati pabe kufanana za bwino kumene nene ndikuona kufanana pamene pa chapter 2 pa chapter 4 verse 2 akuti no pakuonako mpando umene ayikidwa kuti mwamba. Verse ya yani. Ndipo maonekedwe a iye okhalapo anafanana ndi mwala wa jaspi ndi sadiyo ndipo panali utawaleza ozinga ndipo panali utawaleza ozinga mpando wachifumu maonekedwe ake ngati simalagido. Ndipo pozinga mpando wachifumu mipando yachifumu 24 ndipo pa mipandoyo padakhala akulu 24 atavala zovala zoyera ndi pa mitu pawo akolona agolide. Okay, so kumwambako ali pali mpando wachifumu pozunga mpando wachifumu paiso yani mipando ina yakuluakulu angati 24. Eti pamene ku Daniel 7 anoza ifona kuti atatangana mamba anaona mipando inatani inayikidwe mipando esi takuona meneve ndi one of mipando panakhala nkhalamba yani yakale. So 1000 mipando ina ipanakhala akuluakulu yani 24. Lokuba timoze neme inayo kuba Daniel chapter 7 Daniel chapter 4 ikamba za nkhani ngati nkhani imodzi. Lero tamene kuna tuno mabuku amene anasagwida ndi ati tikapitiliza amene popo in chapter 5 verse 1 tisalo tuno ma chapter analembera kupanda ma chapter ale ukuli. So chapter 5 verse 1 ikupitiliza nkhani ichi 5 verse 1 ati ndipo ndinaona mdzanja lamanja la iye wakukhala pa mpando wachifumu buku lolembedwa mkati ndi kunja kwake losindikizika ndi zizindikiro zisanu ndi ziwiri. Yeah, tapaona menepe. So pajati mabuku anatani anasugwirawo koma akutuza funo buku limene ndi elichi lokhala ndi zizindikiro zisanu zingati ziwiri. 10 verse 2. Ndipo ndinaona mngelo wamphamvu wakulalikira ndi mawu akulu ayenera ndani kutsegula buku ndi kumasula zizindikiro zake. Ndipo sanathe mmodzi mmwamba kapena pa dziko kapena pansi pa dziko kutsegula pa bukupo kapena kulipenya. Ndipo ndinalira kwambiri chifukwa sanapezedwa mmodzi woyenera kutsegula bukulo kapena kulipenya. Yeah, pa verse 5 ndipo anamuza usalire pali mkango wa fuko la jani la Yuda amene wagonjetsa ndipo atha kukwanisa kusegula jani bukulo. Ndipo pa verse 6 ataona anaona jani nkhosa ngati yazingidwa koma inayi ndi nyanga 7 ndi maso angati maso asanu ndi awiri. Tapaona menepe verse 8 akuti jani verse 8 ndipo pamene adatenga bukulo
zamoyo zinayi ndi akulu makumi awiri mphambu anayi zinagwa pansi pamaso pa mwana wankhosa, zonse zili nawo azeze ndi mbale za golide zodzala ndi zofukiza, ndizo mapemphero a oyera mtima. Yeah, so now mafuna tono paja makamba za 1000 anabwera tateni pa verse 11 atikana. Verse 11. Ndipo ndinaona ndipo ndinamva mawu a angelo ambiri pozinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu, ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000 za 10,000. So zikwi zini ndani na angelo tinoze nebe paja anaona zikwi zilema maso pa nkamba yakale ndipo mabuku anatani anasegulira okuwaruza dire kulidi chani zikiziki kulidi chani mipando pampando umodzi pakhala ndani atati ukukana khala nkhambe yotani yakale ukona menepe ndipo amene ali okwanisa kusegula mabukuwa ndiye ndani Yesu Kristu. Tikuona amene zokhalire. So tikaona buku la chivumbuluso ndi kusegulira kwa mabuku. Mwachinena buku la chivumbuluso ndi ikutambasula zimene zochitika mu Daniel chapter 7. Okay? Teni tione unafusa zote ni belo zikugambira aliti. Daniel chapter chivumbuluso chapter 6. Tikaona chivumbuluso chapter 6 chifukwa bwino aujini tingodwe mphamu mwachangwe ati chivumbuluso chapter 6 verse 1. Verse 1. Asiriwerenga ndiye zingodusamo chonchi. So atanaona nkhosa imene inasegula cha zizindikiro ze atasegula pa verse 3 akamba zotono anamwita ntabwera uzarani uzaone. Pa verse 2 akuti chani anaona chani boss kapena mali hache yeah. Ataona kavalo hachi ndipo amene anakhala pana anali ndi cha anali ndi uta komanso anali ndi chani ndi kolone ndipo anamuzapira ukana ukakonye. So tikaona muno bwino tiona tino ndi chikhristu imene chimayamba eti chinapita adi choera ndipo chinakagonjesada eti. Tikapita pa verse 2 anaona hosi ina eti ndipo pamenepo ati panapasida kwa iye chani mphamvu eti panapasida hatch wina kapena kavalo wina anali wofira komanso anapasida mphamvu eti kuti angetenge mtendere pachani pa dziko lapansi, ndipo anapasida iye chani anapasida iye ati cha lupanga la chani lalikulu eti. So tikaona popo tiona tino ndi nthawi imene akhristu ambiri anadani anaphedwa ase soon after maapostles atadutsa nthawi ma Romans anapha akhristu ambiri, right? Tikapitiriza pa verse 5 akuti funo atasegula chizindikiro chachinayi chachi namba 3 anaona ndi 2 kavalo wina amenepo anali ndi amene anakhalapo anali ndi maskere. Ni nthawi imene tikubwera ku achina 325 AD around that time apa chikhristu chikugwizana ndi chani ndi dziko lapansi kuti no at least chikunja chibatizide chibwere mu mpingo pamene akamba za nthawi yakanyanga kakangati kakang'ono tikuona menepe. So buku limene lisegulidwa ndiliti limene sakuyang'ana zonse 10 tikapita verse 6 akamba za zimenezo. Tikapitiriza pa verse 8 akamba za nkhosi hatch kapena kavalo amene ali wakuda kwambiri ndipo palimira paye imfa ndi chani ndi hade eti nthawi imene chonadi kunalibeyo timene kulitcha ma dark ages eti tinozenepe tikusatira mezi kuyendere. Alright, tikapitiriza pamene papa pa verse 9 tengani pa verse 9 inso pano. Verse 9. Ndipo pamene adamasula chizindikiro chachisanu ndinaona pansi pa guwa lansembe mizimu ya iwo adaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene anali nawo. Tikamakamba za mizimu tukamba za ndulosuwe tukamba za buku la chivumbuluso yet. So china ise timafunga chitani tichimasulira. Of course kana ngone akuyankhula chabe but in the introduction when ti capacity werenga chapter by chapter verse by verse paka kutani kumaliza, right? Tikaona hapa pa verse ya nini pa verse ya 9 atanaona ja chizindikiro china pa guwa lansembe. So anaona miyoyo ya iwo amene
anaphedwa chifukwa cha mawu andani a mulungu. Andi tikaona muno bwino awa ndi ndani ndi akhristu eri amene aphedwa ni chifukwa chani cha mawu a mulungu. Zimene zochitika mu nthawi yachani ya madakecheziwa. So tikaona mwina anthu anaphedwa chifukwa amanenesi datanda ndachikunja iwowa ndosokoneza ndi maheretics tinozinepe. So anafa pa dziko lapansi pano ndi mabwalo makhoti kapena mabwalo a milandu apa dziko lapansi pano atanena kuti anthu otani osayenera. Verse 9 ati chandatiyeni. Verse 9. Ndipo pamene adamasula chizindikiro chachisanu ndinaona verse 10. ndipo anafuwula ndi mawu akulu ndi kunena, kufikira liti mfumu yoyera ndi yoona muleka kuweruza ndi kubwezera chilango kwa cha mwazi wathu pa iwo akukhala pa dziko. Tapaona menepe. So akufunsa kuti mupanga izi mpaka liti. Verse 11. Ndipo anapatsa yense wa iwo mwinjiro woyera nanena kwa iwo kuti apumulebe kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo ene. Okay, so anthu anthu oti anaphedwa mu nthawi imeneyi. So akufunsa kuti mupanga mpaka chani mpaka liti. Timozenepe tisaliona tuno ndani marabeli ataphedwa kena atafunsira anoza tino mwazi wa m'bale wako ukutani ukulira nawafunse makhale mwazi umalira. Mwanjira ina mbiri ya moyo wa Abeli anali munthu olungama samene akutani kufa. So chiyero mulungu choonadi chimafunika chirani chigwire ntchito zimene amafuna athandizire chako. Anthu andi akufa. Anthu akufa amazowa kanthu ngati koma pa dziko lapansi pano anafa ngati anthu otani ochimwa. Makhoti ndi mabwalo pa dziko lapansi anapanga kondemu kuti anthu ochimwa afunika atani aphedwe. Ndiye akuti anthu atayankhula zimenezi anawuzidwa kuti mugonebe mukhalebe mudikirebe ndani anzanu. Koma pamene anapasidwa chani anapasidwa mikanjo itani yoyera. Kodi mikanjo zapasidwa ife liti? Tikamawerenga maulosi ife tizavala mikanjo yoyera liti? Pamene Yesu akutani akubwerase. Okay, tikapita Chivumbulutso chapter 22 amakamba kuno pamene akubwera mphotho yake linida ndiye dukula timozenepe. So mwanjirena awawa akupasidwa bwanji mkanjo woyera chifukwa chani? Mapita akuzika ndiyeti pachitika process ya chiweruzo. Yes. Okay, mwanjirena papa akukamba nthawi imene chiweruzo cha ufumu wa Yesu Khristu kutani chikuyamba msodani. Ndiyeti chimafunika chiyambe around nthawi imene ma dark ages akutani akuta. Ndikhulupirira tinozenepe. So titapanga kuti sikuzangatita mayankhira mwino. So chiweruzo chikufunika chiyambe around nthawi imene dark ages kutani ikupita kuti mene kumapeto. Chiweruzo cha ufumu wa ndani wa Yesu Khristu, right? So tikawerenga bwinobwino buku la Chivumbulutso pa chapter 7 pa verse number 3 Verse 3. Nanena musayiphe dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. So tikamakamba za chizindikiro ndi chifukwa chani chizindikiro ichi chofunika kwambiri kumapita nthawi. Patano tikawerenga Efeso chapter 1 verse 13 ndi Efeso chapter 4 verse 30 imatiza feti chizindikiro ndiye chani mzimu woyera. Mwanjirena aliyesa akabadaso maso ano mzimu wathu ndi mzimu wa Mulungu makhala atani walumikizane. Mzimu wathu ndi wangwiro ndi woyera pebeso vuto nalilonse. Koma chimene chimasala ndi thupi lathu limakhala lani lomwere. Maganizo athu amakhabe ati omwewo. So chimasala njena tuno
tamba mwachikhulupiriro tipitirizebe mwachani mwachikhulupiriro. Mwanjira ina tizolenga mwa Mulungu cholinga onatino malingaliro athu ayambe kufanana ndi mwandani a Mulungu. Khalidwe lathu liyambe kuumbika ndi moyo umene uli ngati mwandani mwa ifeyo. Ndikhulupirira timozenepe. That's why munthu amachimwa, munthu amatakhala ndi chikayiko chifukwa inena kuti memory yathu ili ndi zinthu zina za moyo umene tinakhala tisanalemenuke. Fano munthu nala tchimo lina lake sananaka akuyesera umatha kumbukira kuti nozinkamveka bwanji nomatha kutaya chikhulupiriro chako ndikupita kuti meneko. Ndikhulupirira timozenepe. Mwana Mulungu akazeka chizindikiro pa mphumi ndikuti zonse zija zakhati zatani nayosedwa. Ndikhulupirira timozenepe. Sizakhaso kumbukira kukoma kwa tchimo kapena kuti no tchimo lizakhala ndilonyasa basi kotheratu. Mwanjinena munthu azakhala no why is this important? Zofunika kwambiri chonjo kuchifukwa chani payani pachiweruziro. Mwanjinena choyendereza kufanira Yesu Kristo in mind pano pati likali ngati Yesu Kristo chifukwa cha moyo umene wati basi and headed iniquity without any record of sin in our mind. Record of sin ijendera atani yachosera. Just as kuti no mene munthu umavera kuti no abadaso masopano umachita kuva pepukidwa moyo wako chimene chijaji zedika somo chani pana makhulupiriro no ndakhulupirira uthenga wa righteous by faith ndeti sindizalakwisaso mono amaiwala nati no character yawo ifunika iziumbidwa kuzera mzimu era umene atani alandira of which pano pati kuzawa nati no tikati tione kuti tiziyang'ana bepa Yesu khalidwe limakhala kuti liumbidwa basi pakuyang'ana timakhala kutani titembenuka mukhalidwe. Now nkhani ya khalidweyi ni nkhani imene imachitika pamene tikukhala ndi Mulungu koma chipulumutso chilipo chifukwa tatani takhulupirira. Mafuna ngosiyanise pamene tikabwera mbali nayi imakhala ngati chipulumutso ndi khalidwelo ndero kalakisa mankhali chikhulupiriro chatani cha feratu ndesizo no mafika da mubanye ndingamutayika basi mwana pali kuzaona no muyemenera ndira mwaisi ndi chipulumutso chathu khalidwe likumbika pamene tikang'ana mwandani mwa iye. Ndikhulupirira timozenepe and mapeta nthawi Mulungu akupanga zinthu zonse pano ifeyo tisindikizireso pachani pamphumi kuti ngati mene Yesu analili Yesu anapasana chimwewe choyamba chinalo tino analibe record imene ife timatani anthu amene tikakhala kutembenuka timakhala ndi record inayi Yesu anayamba with a clean record right. So tona nawo kuno ichi chichitika nawo ndimangufuna nena kuti tikamakamba za mabukuwa pa verse chapter 5 atuze no mabuku amene akusegule. So tikaona chapter 6 yukamba za chapter 7 tikaona chapter 8 chapter 9 tikaona mwino chapter 10 mpaka chapter 11 ndikhulupirira ndi 12 yukamba za chiweruziro cha ndani cha ufumu wa Yesu Kristo. Chapter 6 yukamba za mene ufumu wa Yesu Kristo atani wayendera maphases onse onekera kwa anthu ndi zobisika. Chapter 6 tikaona mwini yukamba za mene mpingo wayendera mpaka kufika nthawi yani ya matakejes mpaka kubwera kwake tikamamaliza 6 verse 16 tikaona chapter 7 yukamba nizo chani za kusindikizira kwa anthu ake. Chapter 8 yukamba no za chani so pali masius mkatikati mwana chapter 8 yukamba be za chani za zizindikiro zomalizira. Chapter 9 yukamba za chani malipenge. Chapter 10 yukamba no za uthenga womaliza umene ubwera pa dziko la chani lapasi. Chapter 11 ikukamba so
za mboni ziwiri eri zimene zapatsidwa nthawi makamaka mapeto achani anthawi, right? Kuti tizione neziona te tonene in chapter 11 verse ya chapter 11 verse 15. So chiweruzo chikamapita ku mapeto ake achiweruzo cha mfumu Yesu ndiyo nzokuti chani kumapa kuzanenda chani. Verse 11 verse 15 ali chani. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba, ndipo panakhala mawu aakulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Tapaona amenepe. So kuyambira chapter 6 mpaka 11 12 awakambebe za ufumu andani wa Yesu Khristu mene utayendere chiweruzo chake. Eti tikamba pa chapter 13 tikambano chiweruzo chachani cha chirombo chija ndikhupa timonzenepe from chapter 13 ukambano za chani za chirombo unosopana ukamba za chirombo ndi ukamba za chani za neno lotani unyenga. Chimuso 14 ukambano za uthenga amene ukubwera komanso kusatira za iwo amene akulandira chani chirombwe. 15 ukambano za ndi 16 ukamba za miliri isanu ndi ngati ndiwiri. 17 ukamba za babu. Yeah. Yeah. Cha chirombo. Yeah. Pamenepo paja Roma analipo Yesu asanabwere. Sio Yesu anachita wapi. So nthawi imene ufumu wa Roma unayamba paja ufumu unenso maweruzidwe ulamulire kenako kutani weruzidwe. So ababulo atalamulira analuzidwa kuti kumapeto. Amido Perez atalamulira analuzidwanso kuti kumapeto. Eti ufumu unenso mafunika weruzidwe kuti kumapeto wake. Eti utakhala kaye nthawi ina kaende kutani weruza. Aroma anakhala nthawi eti afunika weruzidwenso kuti kumapeto, right? So tikaona muno bwino akamaweruza amapanga review history yonse. Ikona natino tikamapanga review chirombochi pa chapter 13 akupanga review zonse zimene zachitike mu nthawi yani ya chirombochi mpaka 16 ndiye mu chirombochi paja tanena kuti no muli nyanga zingati 10 monso moyo muliso kanyana kanyanga kangati kamodzi, right? Ikona tikapita pa 17 akamasiya za babu amene akubwera chani chirombocho. 18 akamano zomalizira 19 ino pamene akubwera nona chirombo chichitani chotchere ndi ankhafunso 10 chimusa chapter 19 tafika mpuno kuti uzoneni nkhani imodzi. Chimusa 19 verse 20 ali Chimusa 19 verse 20 ali 19 verse 20. Ndipo chinagwidwa chirombocho ndi pamodzi nacho mneneri wonyenga amene adachita zizindikiro pamaso pake zimene anasokeretsa nazo iwo amene adalandira lemba la chirombo ndi iwo akulambira fano lake. 20 verse 20. 21. Udwete mwenga kale? Right. 20 maimaliza? Verse 20. Ndipo chidagwidwa chirombocho ndi pamodzi nacho mneneri wonyenga amene adachita zizindikiro pamaso pake zimene anasokeretsa nazo iwo amene adalandira lemba la chirombo ndi iwo akulambira fano lake. Iwo awiri anaponyedwa ali moyo mnyanja ya moto yakutentha ndi sulfuri. Yeah, maona wenepe pachiweruzo chichita thauko chosatira yake chinatino cha chirombo chichitani kuchiri uku chirombo chikuyenda munyanja chani ya sulfuri. So it's the same event. Mwanja ena chiweruzo chikakhalapo ndio sizikuweruzidwa nthawi ngati nthawi imodzi. Ndikhupa timozenepe kumano chiweruziro cha ufumu wa Yesu Khristu paja namba pa Pentecost zaka zikudusa tikuyandikira nthawi ya Dark Ages. Around this time chiweruzo chatani of course tawapanga debate in 1844 it's still around after Dark Ages palibe vuto nalilonse. Ndikhupa timozenepe potanatino
paja reformation inayamba nthawi yake 17 reformation. Yeah, but either way pabevute. So tiona tino chiweruziro cha ufumu wa Yesu Kristu. Kuyambira nthawi imene ndinawapanga review zonsezi zikukambira kwambira pa verse cha pa chapter 6 zonsezi zitaziwerengazi chapter 6 7 8 9 10 11 12 zikupangira muti uchiweruzo zonsezi zikufunira zipangire review. Chapter 13 14 15 then ndiweruzo lombali na yachani ya chirombo chono zonsezi zikuchitika nthawi ngati imodzi. Everything zifuna zipangire mapeto ake ndiona kuno chirombo chirani chiphedwe ufumu uchosedwe kwawo upite kwa ndani kwawo. Manje na ufumu uchosedwa kwa chirombo upita kwa ndani kwa Yesu Kristu musopa. Kena kwa Yesu akuta akubwera so chingati kachiwiri. Ndio tuna ufumu wa Yesu Kristu kufunika uonesere kuti kuna tunondo ukhawa amene ungabweresa anthu otani kulungama. That's why pali chani chizindikiro chijano sopa. Andi ndithanatuno avikesera kaka Daniel ndi chivumbulutso nikamene tikuona tuno Mulungu achita chinthu china chimene chidabwerese timanena tuno kusisimu sasomo mwathe avikesera kaka Daniel ndi chivumbulutso nikamene mapeto nthawi katakhale kufunikira kwambiri paja kuti no Yesu akupereka mphasozi chilingana tuno taserebere mu iziso chingati Mose chapa Yesu Kristu. Yeti? Andi monga kade Eliya analili kuna tuno Mungu anachitira zozizwa kuti anthu afike kumvesa yani kutenga chimozimoso Mungu akufunika achiteso china yake chapadera. Tikainga pa chapter 10 amana tuno ija akabukuka ndipo kanakoma mkama mimba kana ndakamuza upita ukatani ukanenereso. Chapter 10 Chapter 11 Adam ndizapereka mphamvu kwa chani kwa ma 2 witnesses. So tikaona muno bwino chimu chapter 20 kafika mu chapter 20 verse 4 akuti chani Yesu atabwera tili kumwamba za kampha pande musutende verse 4 ya verse 4 ndipo ndinaona mipando ya chifumu ndipo anakhala pamenepo ndipo anawapatsa chiweruziro. Ndipo ndinaona mizimu ya iwo amene adawadula khosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu, ndiwo amene sanalambira chirombo kapena fano lake ni sanalandira lembalo pa mphumi ndi pa dzanja lawo. Okay, manika yepompo. So ndimangufuna nena kanthu akawerenga pa kuti mwaona Daniel chapter 7 ndapa zikugwirizana apa pamenepe tikuona kusiyana kwake. Anthu akawerenga pa Daniel chapter 7 pachi amangambati ziwizike amazawerenga apa timuona zambotani kugwiriza. Mwana tikaona muno bwino zikusiyana chifana akamakamba zatono anachipereka ku moto nyanja ya moto. Okay, funso limakhala ko ndili munaona ko nyanja ya moto Okay, nyanja ya moto uthanda zote yani thanda zote chinthu chikapowerekera umene ku pasijizatani sijizabweraso. So pamene sakubweraso kachiwiri eti paja kudana atoza feno moyo wake wa zirombo zinaso unapalikisire koma ichi chapikira kuchani ku moto. Mwanjira ina pamene Yesu akubweraso kachiwiri chirombocho ndi mnene onyenga osakunyenda kuchani ku moto. Pamene zakampha zizakhale zatha zikukisidwaso anthu osapadzika pasakukisidwaso chirombocho mwanjira Rome eti one ndi Europe ni America and everything sizabwereraso yayi azangokisida ndani anthu we akazakukisida anthu tatenga pa verse chani pa verse 14 aliyani chapter 20 verse 14 ndipo imfa ndi Hade zinaponyedwa mnyanja ya moto. Mona ati imfa ndi Hade zinaponyedwa mnyanja ya chani mwanjira asukuzakhaso yani imfa kuzakhaso manda Hade mnyanja ya moto azose. Yes, tinozenebe. Alright, tade pa verse 15 alija ndipo ngati munthu sanapezedwa olembedwa m'buku la moyo anaponyedwa mnyanja ya moto. Ya mwanjira anthu ose azathera pati Satana sona aponyedwa mnyanja yani ya moto akumangidwa
Tema verse 10 aliya, verse 10. chapter 20 Mm. verse 10. Mm. Ndipo mdierekezi wakusokeretsa anaponyedwa mnyanja ya moto ndi sulfule. Mhm. Kumeneko kulinso chirombocho Yeah. ndi mneneri wonyengayo. Yeah, mubona Ndipo mwenyewe. adzazunzidwa usana ndi usiku Yeah. nthawi za nthawi. So tikuzowa kuna tuno kunyanja ya motoyo chirombo ndi mneneri wonyenga zinakudyera kale Yesu pamene amatani amabwere Satana asazamonjera kuti pamodzi sona anthu onse amene sanapezeke mayina m'buku la chani lamu akunyira kuti akunyira kumwanjira na sazarani sazabweranso nthawi za nthawi tikamaona wino kale phase imene mathandiza chani Yobu akuti ine nali m'mimba mwa nsombayo nthawi za chani za nthawi koma analipo nthawi yayitali wa 3 days eti Hana anampereka Samueli kuti akatumikire Mulungu ku nthawi za chani nthawi za nthawi forever mwana anatumikira how moyo wake wonse koma mathero anatani anapezeka ndikhulupirira timonzenepa so tiona nawo kuti no zonsezi zikubwera pamodzi makamaka kuti zitisindikize ifuna kuti no buku la Daniel ndi Chivumbulutso ndi buku lofunika kwambiri pamene tikupita kumapeto achani anthawi ifa tino ukuku kuchani ku Daniel ananena kuti no mulimange chani buku leti siyonje amuzalo limange bukulo ndipo anamuzana kuti kumapita nthawi nzeru izi zatani zachuluka teneni mwina tingopitawe Daniel chapter 12 Daniel chapter 12 kufikapo Daniel chapter 12 verse 4 yeah. Daniel chapter 12 verse 4 verse 4. mhm Koma iwe Danieli tsekera mawu awa nukomere chizindikiro buku mpaka nthawi ya chimaliziro. Ambiri adzathamanga chauko ndi chauko ndi chidziwitso chacho. So akuti buku la itani alimange kumapita nthawi zachitike njani ambiri azakhala kuthamanga ndi buku liti limeneli ndipo nzeru zatani izachuluka so zonsezi ndi zimene anazifotokoza mu Daniel chapter 10 makamaka chipepa onse Daniel chapter 10 koma Chivumbulutso chapter 10 ndi Chivumbulutso chapter yani 11 kuna kuti uthenga umene upa Chivumbulutso chapter 11 uzapasidwa mphamvu kenako mapeto ake azachitike ndi kuti ati ufumu wa dziko lapansi pano uzakhala ufumu wa ndani wa Yesu Khristu so tikamakamba za Daniel ndi Chivumbulutso ndi mabuku amene alofunika kwambiri kuti tiwamvesese koma kuti timvesese mabuku awiriwa ndipo yang'anisa pa khalidwe la ndani la Mulungu komanso ni ndani ndi Yesu Khristu pana ifundo imodzi imene ndimafuna ndisindikizire sanaseke makamaka ku buku la Efeso eti ndimafuna kwambiri tione Efeso chapter 1 ni makumbukiro pa china chake chimene ndimafunika Filamo, Efeso chapter 1 verse 20 1 verse 20 imene anachititsa mwa Khristu mmene anamuukitsa kwa akufa namkhazikitsa pa dzanja lake lamanja mzakumwamba pamwamba verse 21 Efeso 1 verse 21 pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa si mnyengo ino yapansi pano yokha komanso mwa iyo ikudza ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake nampatsa iye akhale mutu pamtu pa zonse kwa ekleziya amene ali thupi lake mzazidwe wa iye amene adzadza zonse mzonse so tikamona bwinobwino Yesu Khristu anakwezedwa pamwamba pachani pa zonse pa maulamuliro mayina ndi zina zonse ndati zonse zidakira pamapazi andani ake ndipo anampangisa akhale mutu wa zonse wachani
pa mpingo eti mazazide ake eti the fullness of him that filleth all in all eti mwanjira ndonana kuti pa nthawi eti Yesu ndiye mutu wachani wa mpingo. Mwanjira ina tikamakamba za Elijah ndi anthu amene ali mu ufumu wake si group ina yake ya ndi Khristu amene asankhati Yesu Khristu ndiye chani ndiye mutu wake. Tikamakamba za Mark of the Beast izachitika chonje dziko lonse lapansi eti mosukizidwa ndi Europe ndi America eti ika Mark of the Beast ija eti akaika Mark of the Beast chachitika nchani nthawi ije kunali nthenda yachifuwa ichi yovuta 2019 2020 2021 chimachitika nchani mpingo ina lonse mafunika uvomere malamulo achani aboma paya mipingo imapasida tax exempt samayidula msonkho ya eti ne mipingo ikamba kukholana ndi boma imatha kusekedwa orelse amatha kuyamba kuipasa chani msonkho orelse kapena imatha kuluza ma privileges ake ndikhulupirira timozenebe so almost mziko ina yonse zina chonje boma likalamula mpingo mafunika utani usatire ndikhulupirira timozenebe so pa nthawi imene pakukida lemba la chilombo mpingo ina yonse imene uli registered ufunika zasetereso ngati ufuna wapitirire ufunika zasetere malamulo achani a dziko lapansi pamenepo pamene akuti babulo atani ndeti anthu okhawa amene azakhale ali mu choonadi cha Mulungu mmene obwa uthenga ona kuti no toka nimene mu bwanji anthu anga musa pana kuti atino tikamakamaza kumapi anthu a the last movement akuti no anthu amene sanapisidwe ndi chani ndi akazi kapena ziphunzitso za chani za mipingo so tikamakamba za third Elijah si gulu lina lake kapena anthu ena ake komano ndi anthu amene asankha kuyima pamodzi ndi ndani ndi Khristu azazidwa ndi mzimu wake komanso akuzalandira chizindikiro cha ndani cha Mulungu ndipo uthenga akuzalika dziko lonse chani lapansi ndikhulupirira timozenebe so tionana kuti no panopa tikamakamba tuno Mulungu anampangisa Khristu Yesu akhale mutu wa chani wa zonse akuzaza zonse koma muyani mpingo wokha timozenebe now akuti Yesu Khristu afunika alamulire mpaka atayika zinthu zonse pansi pa chani pamapazi ake tete ndimalizire ndi 1 Korinto ndifika nene 1 Korinto chapter 15 1 Korinto 15 tafika verse 24 verse is 1 Korinto 15 verse 24 so panopa Yesu Khristu akulamulira zonse mu zonse koma muyani mu mpingo wa Mulungu ndi uti anthu onse amene azidwa ndi chani mzimu wake 1 Korinto 15 verse 24 yeah pomwepo pali chimaliziro yeah pamene adzapereka ufumu kwa Mulungu ndiye Atate yeah atatha kuthera chiweruzo chonse ndi ulamuliro wonse ndi mphamvu yomwe pakuti ayenera kuchita ufumu kufikira atayika adani onse pansi pa mapazi ake verse 26 ndani otsiriza amene adzathedwa ndiye imfa so nthawi imene ndiye iti ndani otsiriza ndiye chani imfa atafunika alamulire Yesu kufikira adani onse aleka kasowa chani mapazi ake ndani omalizira ndiye chani imfa nthawi imene imfa izaonengede ndi iti tinawerenga yeah nthawi sioniyo yes zikomo kwambiri so pamene Yesu akubwera chirombo lini lonyenga kuponjedwa moto nyanja ya moto mwanjira zikuonongeka eri kachiwiri yeah kama ndikaisi okay tell for okuzali okay bera na chirombo ne ugani chirombo ni mafumu sasa kazali time ne mafumu no sobana zakazira birani no sobana pava birani no sizabwera yeah so chimene tikunena apa nchitena kuti pamene Yesu panopa akulamulira zonse mu zonse koma muyani mpingo wake mwanjina akulamulira mitima ya anthu okhala amene abada simachani mwasukani pamene Yesu abwera suka chiwiri chirombocho ndi neno lonyenga osaponyedwa nyanja chani ya moto akuonongedwa yes
akubweranso after 1000 years akubisidwa ndi anthu okhawo. System ya chirombo, system ya nenonyenga yathera pati pompo akubisana ndi anthu kenako akuweruzidwa akuzidwa mmene zayendera eti kenakonso nawo akuponyedwanso mu nyanja yachani ya moto ndipo akuti Satana akuponyedwanso mu nyanja ya moto umene chirombo ndi nenonyenga ali mwanjirena naye Satana akuonekera sazatani sazabweranso pamodzinso ndi anthu onse amene anakana ufumu wa ndani wa Mulungu. Koma aliyense akuonesedwa ati kunaka kuno akulu makanefa ichi ndichi amene anachita zambiri amene anazoa zambiri koma anachita zochepa azapasena mabro ambiri sichoncho amene amazoa zochepa koma sanachitebe azapasena mabro ochepa mwazi amene nje amene amazoa zambiri koma sanachita apasena mabro ambiri amene azoa zochepa koma sanachitebe azapasena mabro angondaiza mabro ndi chizungu imene amagwisa ntchito osati kuti mabro mwana khani nena kuti no kuli maiso mawa ine ndi maziwa awa samatani samaziwa tonse ndikulemba maiso tonse ndikulephera ine zinthu awa kwambiri fani matani maziwa awazoawa pang'ono ifati samatani koma ndiyoti walandira bro ikulu ndani ineyo kuposa nda awawa so manjene ndikamangamba zakuonongeka kwa anthu pamene zonse ziwachiti akhristu amene anataya chikhulupiriro chawo eti zakhala tuno azavawawa kwawa kwambiri osati kwawa kuti akuotchera komano kwawa kuti no ndataya moyo chiziso chotino ini mataya kulumizana ndi Mulungu pezi zapitika kwambiri osati Mulungu ati akulu ine mukuotchera apo atione 15 years mukuotchedwa ya nkhani ndiyotino azaonongeka sazalani sazakhalaponso manali ndi okay mabuloko chakuti mfumu angakhale imfa zonse zakonyedwa kumoto ehe njena moto wakisiwaliteve ayi it's a metaphor kuti sizabweranso paja ukayasa chinthu sichimatherate yeah sakuti nyanja ya moto kusema khali nyanja imakhala ya moto no so it's metaphor okay tili pa chumbu chapter 15 pa 1 Korinto yes okay tikapita pa ndikumaliza okay tikapita pa 1 Korinto 15 akuti 1 Korinto 15 timayene katuno kena kuchimaizo chizarani chizabwere tipona menebe ndipo ati Yesu Kristo azatenga ufumu ndikubwerezenso kwa ndani kwa Atate paja pamene Yesu Kristo akubwera ati mafumu a dziko lino lapansi akhano mafumu a ndani ambuye wathu ndi ndani ndi Yesu Kristo ndiye Yesu akulamulirabe kufikira atagonjetsa ndani yake otani wosiriza ndani yake osiriza panja ndani ndi imfa so after 1000 years ija ndani osiriza uzuna ndani ndi imfa tiyeni ndipitizeni pa verse 27 aliya 27 15 verse 27 yeah verse 27 pakuti iye anagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake koma pamene anena kuti zonse zagonjetsedwa kuzindikirika kuti sawerengapo iye amene anagonjetsa zonsezo kwa iye so mwanjenena kuti no zonse zinagonjetsa pansi pa mapazi pa Yesu komano Mulungu sali pansi pa ndani pa Yesu tabona menepe mwanjenena sinkhani yangati ya Trinity mauthandaza zimenezo then reason verse 29 aliya verse 29 verse 28 verse 28 ndipo pamene zonsezo zagonjetsedwa kwa iye pomwepo mwana yemwe adzagonjetsedwa kwa iye amene anamugonjetsera zinthu zonse kuti Mulungu akhale zonse muzonse ya mwanjenena pakale panopa Yesu Kristo ndi zonse muzonse mwanjenena akuzala zonse koma muchani mpingo wokha ni mutu wa mpingo mwana pa nthawi ndanomaliza akazaonongera ndiye zakhati dziko lapansi zakhala ndi anthu okhawo amene akuzazana ni mzimu wa ndani wa Mulungu ndati konse kumwamba ndi pa dziko lapansi ndati konse uzakhala kulamulidwa ndi ndani ni mzimu wa Mulungu ndati Mulungu adzakhala teno ndi mfumu zonse muchani muzonse nonso pano sipazabweranso kukiranso kachingati kachiwiri ndikhulupirira tamvana amene papa kamakamba tino Mulungu azakhale zonse muchani muzonse andi pali verse neko ka Efeso tomwe kamene kana kuti zipita eme kamba tando
yesu khristu akufuna ayike zonse Efeso chapter 1 verse 10. So pakali panopa yesu ndi zonse mzonse pa dziko lenilokha katikati mitima yathu basi eti tikalandira mzimu wa yesu kulandiranso mzimu wa mulungu pa nthawi imodzi we know, right? Mwana Efeso chapter 1 verse 10 adiya verse 10 verse 9 ndi 9. verse 9 anatizindikiritsa ife chinsinsi cha chifuniro chake monga kunamkomera ndi monga anatsimikiza mtima kale mwa iye. Verse 10 kuti pa makonzedwe amakwaniridwe a nyengozo akasonkhanitse pamodzi zonse mwa khristu zakumwamba ndi zapadziko. Tapaona menepe zonse zakumwamba ndi zapachani zapadziko zakhala mmodzi kudzera mwa ndani mwa khristu. So ngakhale ife tinatayika kutali eti pa nthawi iyi zakhali zonse zarani zakwaniritsidwa. Ana ndakamba zonatu mu zakamphwa pandi akamba naona ati miyoyo yayo amene anaduda makosi amene sanapembedza chilomboche anakhala pa mpanda yachani ya ufumu ndikuchita nayo ulamuliro zaka zana 1000. Mwanjirena awana amene sanayambire chilomboche, the last group movement imene ndimene izapange nawo review mbiri yonse yachiweruzo from the first to the last kuti kumwamba ndikhulupirira tinozenepe zapanga review yonse bwinobwino zikazatha kumeneko kumwamba tizabwasa pa dziko lapasi eti tonse zakhala ofanana chifaina akutino ndipo naona akapolo ake onse anali ndi chizindu cha mulungu pachani pamphumi pawo. Tikamakamba za the seal eti Yohane anapangidwa seal ngati eti Yohane anadusa mu ufumu wa mulungu komano ifeyo tikulandira ufumu wachani wa mulungu ndipo ndikhulupirira tino tikakhala ndi moyo nthawi yayitali kufikira nthawi imene tilandiranso seal ya ndani ya mulungu. Koma pamene yesu akubweranso kachita kukukisa anthu ake, anthu onse akukukisidwa ndi experience yaja yolandira ufumu wa ndani wa mulungu wane mwanjira akulandira the spirit of Christ ni kufikira anthu a Old Testament komanso akukisidwanso ali ndi chizindu cha mulungu pachani pamphumi pawo. Aliyense okukisidwa azapanga experience zonsezi. Ndikuona Chivumbulutso chapter 22 akamba zonena kuti anthu amuzindawo onse ali ndi chizindu cha mulungu pachani pamphumi pawo. Ndikuona kwa pointa akamba kuti ndano maiza kangoti aonongedwa mulungu azakhala zonse muchani zonse nosukana. Amen. Tiyembepo tuzangati bayima comment kamena ndimanga. Yeah. Even as Sodom and Gomorrah is a like manner, giving themselves over to suffering the danger in the fire. Now, on a side in the fire, that is when I was Sodom and Gomorrah. I understand Sodom was the fire. That means we did Sodom and Gomorrah, the South exist. And you go on a road today. And death and hell were cast into the lake of fire. This is the second. One day, never for young, never was Zappa, Olunga among the Caroline, which is one of Zadan, South. When there was a blood infamy, this was Zadan. They found you, they mentioned I mean, Daisy, Chilombo, Jones. And if that realization yokuti amwe fe tataya moyo wokhala ndi mulungu, tataya moyo wokhala ndi mwana wake chiyanjano fati sizachita kuonekeratu kuti anthu amene ali mumzindawo tionani moyo umene akukhala. It's the best life and aliyense azapanga nawo review it. Of course pazakhala ka brief moment aliyense azapasida zosatira za chisankho chake pa moyo uno. Aliyense azazindikira exactly chimene atani wachitaya and chifukwa yana afunika atani aonongedwe. Pamenepo pamene pazakhala noziya zoti kumava kwawo kuti
ena akuva kwawa kwambiri, ena akuva kwawa yani kochepa pale sazavunizora ndikufunikadi kutani kuonongera sure tipemphere